ngomba gufata indege umuntu arambwira ngo kubera iki dusubire iwanyu kare ndabwa iwacu ni heza avuga ngo none iwanyu haruti iwacu ndavuga iwanyu ni heza iwawe nanje iwacu ni heza iwanje karibu iwacu uzobona ivyiza vyawe kabisa. Hari abantu utabishuza amajambo ariko guceceka kaba ari nyishu ariko murabizi Imana ikirampa gutanguza ibikorwa hanze ibikorwa binini bisaba umwanya wo gutekana umuntu umwe yambwiye ngo asigaye mbona nimvi ngo nakuze nabwa none ibi n'ivyumviro vyinshi n'umwitwarariko w'ibintu vyinshi Uburundi bwacu edeni ryacu Imana twihereye twakiriye umukozi w'Imana aho ubona ko avuye mu bihugu byo hanze y'u Burundi aho ubona ko yaragiye guserukira igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi no gutanguza imirimo itandukanye mu bihugu byo hanze igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi kano kanya niyo duhagaze neza neza kwa Melchior Ndadaye International Airport twaje kumwakira turi kumwe n'abanditsi n'abamenyesha makuru ibinyamakuru bitandukanye yitwa Prophet Joshua benshi muramuzi ni umukozi w'Imana amaze gukoreshwa ibidasanzwe n'uhoraho tuje kumwakira aboneza ko ni sengero abakristu abamenyesha makuru abamukunda abamukurikirana ku mbuga zitandukanye aboneza ko baje kumwakira turabaramukije nyakuba umukozi w'Imana murakoze cyane naje ndabaramukije mbana nyagusashira kwa kaburungu ahantu ni Yesu yakoze n'ijewe agakiza akabohora tubonye tumubona abatamuzi benshi baramwibuka ni muramuzi nka Suguje kano kanya nyakuba umukozi w'Imana muvuye hanze y'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi kano kanya muratahuza turifuza yuko mutuyagire gatoya bijanye n'urugendo rwanyu muri umazemo iminsi urugendo nari mazemo iminsi ni ndwi zibiri ndi hanze ya kino gihugu cyiza cy'u Burundi urugendo rwanje rwari rufise parti zibiri parti ya mbere yari urugendo shure parti ya kabiri ni ibikogwa guza urugendo shure umwigisha yigira ku mwigisha umuganga yigira ku muganga kandi abantu babitahure abadoktere bonga barashobora kuja mu manama yo hanze gura n'abandi badoktere kuko umuntu wese arakarisha ubwenge urugendo rwa mbere rwatanguriye muri Malawi aho hari umukozi w'Imana nkunda akaba kandi ari umuvyeyi mu buryo bw'imwembe ngo bita Major Prophet Abushiri bangiye gukora iki bangiye kuraba ivy'Imana ishoboye gukorana n'umuntu ariko kandi ubona icyo Imana yokorera igihugu biciye ku muntu mu rugendo twari turimo rero twagize vyiza byari birimo no gucelebra anniversaire yiwe byarimo kubona ageze yarimo kwicara kwagurana ubwenge kwigishwa guterana intege kuganira byari byuzima byinshi twize byinshi umuntu yobandanya yaguka mu vy'imwemu twabonye ukuntu isi yose iza Malawi kubera umuntu banyotoye kubona buno Burundi isi yose iza ngaha kubera Imana kuko kino gihe biraboneka ko abakozi Imana bemewe barashobora gutuma igihugu kugenderwa n'abantu benshi rero ni vyiza kubirabira hafi kubona uriko arabikora mbega abantu baje bakigwa gute ukamwibariza hari ibihugu 80 cyangwa 90 byaserukiye muri Malawi ico gihe ariko ndiga byinshi mpejeje ngaho kandi harimo no kuruhuka kuko nari maze iminsi mu bikorwa byinshi cyane hari akajya ko kuruhuka kugira meditation kwiyumvira no kwitegurira igikorane kinini cyane cyabereye Maputo twari tugiye gutanguza ishingiro rya Sabaoth Church twaragiwe yuko Burundi buzo twayikangura mu mahanga yose nibaza ko twakorera mu vyumba hari hageze rero ko amashingiro aturuka i Burundi canke yavyariye Burundi canke yatanguriye Burundi atangura kuba atandukanye rero experience ya Maputo yari nziza abantu barabatijwe turabonye Imana kimwe mu bintu abantu batazi n'isi y'inhemu ni hariho gusa ubwami bw'umuco hariho n'ubwami bw'umwuga ariko kimwe cerekana itandukaniro ni ukuntu ubwami bw'umuco bwubahuka guseruka hariho hose kuko umuntu wo mu bwami bw'umwiza ari umurozi wo mu buterere agiye mu yindi quartier je muroga gukora ariko Imana ayishitse yose iraganza rero twabonye abantu bakira twabonye abantu babohoka tubonye abantu batabagwa inaye ni nyinshi muri abo hari abavuga ikirundi hari n'abavuga igiportugais abakurikiranye zimwe mu nyigisho barumva ko nakunda gusubiramo brigado twaragize ibihe vyiza mu ncamake ariko kandi cabaye igicapo n'ibindi vyinshi bigiye gukurikira kuko Imana yavuze ngo mugende mu mahanga yose rero twaragendewe n'abantu bava mu bihugu bitandukanye bakatwigisha ubutumwa bwiza turashima Imana rwa missionnaire badukoreye ariko ni igihe cacu natwe kwerekana ko Imana twakiriye cyo kugira abandi sivyo gusa nuko nabo nyene biteguye kuzoza ko abo twabatije barifuza kuza kugendera muri kino gihugu cy'Uburundi ndifuza kumenya igicapo dufise mu mahanga wabonye igicapo kimeze gute wumvise Burundi babuvuga gute nk'umukozi w'Imana aho mwari muherereye igihugu cyose kigira abakivuga neza n'abakivuga nabi ariko ijwi ryiza ni ijwi ryuvuye muri ico gihugu akababwira
igihugu cyacu ni cyiza, icyo ni icya mbere. Ikindi maze imyaka kuva muri 2014, 2015, 2016, 2017 ndiko ndigisha ku marezo sosiyo ngira abantu yuko Imana iriko irakora, bakabona yuko tutariko turahunga, bakabona ko tuvuze ubutumwa duhagaze, bakamenya ngo kumbe bajya abantu baratekanye aho bari. Ivyo rero vyatumye twakira abantu benshi, burya nakira abantu benshi bava muri Amerika, muri Europe. Mu ishengero ni gake ukwezi kurengana tutakiriye abantu bavuye hanze. Mu ncamake aho Imana iri bibera inyungu abantu, bibera inyungu Imana kuko ironsa abantu bakizwa, ariko kandi bibera inyungu abantu bari muri ico gihugu. Mu ncamake twebwe nk'ijwi tuvuga mu Kirundi bagashira mu rurimi rwabo, barifuza kumenya uyu muntu n'ubushobozi bwose ururimi rwanyu rikiye gihugu, kamubwira bamwe usanga batakizi, abandi bakizibuka ndiko ndafata indege, ngomba gufata indege, umuntu marambwira ngo kubera iki usubire iwanyu kare, ndabwira iwacu ni heza. Avuga ngo none iwanyu haruti iwacu, ndavuga iwanyu ni heza iwawe, nanje iwacu ni heza iwanje, karibu iwacu uzobona ivyiza vyawe kabisa. Ego mwatubwiye ko mwashoboye kugira ibako ryo kugura urusengero rwa Sabbath Church muri Mozambique. Ndifuza kumenya ni ikihe kintu umurundi agiye kuhungukira kwivuka ry'urwo rusengero muri Mozambique? Icya mbere ni uko Yesu Kristo agiye kwamamara, kuko niwe wa mbere, uko bimeze kose turabarundi turabakristo, hama dufise umwami mukuru tuvuga, kuko iyo tutomuvuze nitwari kuba turi abantu beza. Uyu mwanya sigura ngo ni inyungu ziwe zituma inyungu z'igihugu ziseruka. Icya mbere abantu bagiye gukizwa benshi. Icya kabiri twarabatije Abamozambike harimo n'Abarundi. Birumvikana yuko kuba ari urushengero rwitirirwa Uburundi rukazokugiramo Abamozambike n'Abarundi, yoroshe ko ejo Abamozambike bamenye Uburundi bakazoza mu maseminari igihe tukora ibikorane binini, bazoza nabo nyene kuko urumva ko muri abo bapastori, muri abo badiakoni hari Abamozambike. So mu ncamake ni indi nzira nziza izogwiza imigenderanire hagati yacu na Mozambique, mu nzira ino cyangwa iyindi tuzozangamo inyungu nyinshi. Ego iyo umuvyeyi yabonanye n'umwana, kenshi umuvyeyi arakunze gucira umugani ikibondo, cyane cyane nkatwe ibibondo iyo duhuye n'abapapa bacu baducira imigani cyangwa dutera udukuru twa kera. Mbega n'utwe tuntu tubiriwe tuyagira muba mwarayaze na Bushiri dushobora guhumuriza umuntu akaragukurikira? Ndakunda iyo ariko aravuga, kuko kiretse ko ari umukozi w'Imana akomeye, ahura na byinshi ariko akabisohokamo. Kimwe muri ivyo yariko aravuga ni igihe twako turiga kuco bita billionaire mentality, ubwenge bw'umumiliyoneri. Buya umumiliyoneri niyumvira nk'umuntu adafise, umuntu adafise yiyumvira gutoba ivy'abandi, umumiliyoneri yiyumvira ukuntu yofasha abandi. Kimwe mu nkuru rero twaganiriye zo bazaranyubatse, reka ndazivuga uyu munsi, ikindi genzo zigira inyigisho. Umumiliyoneri ntagira abagenzi, agira network. Ntambaza umuntu wese ari ngari, umuntu afise abagenzi 3,000 muri telefone, ariko bose mu 3,000 nta numwe yogira ica mu mari, abafise imizigo 3,000. Umumiliyoneri rero agira abantu 3,000, akaca yibaza mbega abantu 3,000 ni nadandaza ifarini ibangaye bazonshorera muri ibi. Donc ni vyumviro bituma ukubaho kwawe abo muri kumwe baba impact kuri wewe n'abandi uba impact kuri bo. Mu yindi mvugo bisigura ngo kuba jewe nzinanye nawe si ubugenzi, ni network, ni utuma menya ivyo naramenya canke nakajyo ko kumva ivyo naramenya. N'umuntu ariko aranyumviriza nga ni vyiza kumenya ngo Joshua ni network, atuma menya ivyo Imana iravuga, atuma menya ibindi vyumviro vy'ijuru. Ni vyinshi twaganiriye, ibindi twabivuga publika, ariko mu camake kwari uguterana intege, kuko iyo umuntu uriko urakora ukumva uwundi atahura ivyo uriko urakora, kugira ngo birashika. Courage, Yesu n'umwizigirwa. Imbere yo kwaza bisaba ko abera baboneka mu turere twose, baboneka mu gusenga, baboneka mu batunzi ba mbere, baboneka mu bafise influence. Ni vyinshi twaganiriye. Umukozi w'Imana harushe umuhirwa imigirwa, hamuraza kudusezera hanyu. Ni vyiza cyane dushikeyo abantu babone ivyo tugiyemo kabisa. Murakoze cyane.
iki kigwati cyose bazohita prophetic city. Hama city ni quartier prophétique nicyo twatuye. Hama ayi parti y'umusozi, iyi parti gusa y'umusozi wo gusengerako yitwa Mainaim Prayer Mountain. Mainaim ijambo ry'ikiheburayo aho Yakobo amaze guhura n'umumarayika avuga ngo sinamenye ko ari umusozi w'abamarayika, sinamenye ko ari inzu y'abamarayika. Donc umuntu azoza ngaha turizera ko azosohoka avuga ngo sinarinzi ko ari inzu y'abamarayika, kuko abantu badatahura cyane iby'imwemu bibaza ko rimwe na rimwe marayika mubanza kubonana mbere yo kuvuga ko mabonanye. Yakobo yari amaze umwanya mu nyuma niyo yaje kubona umumarayika avuga ngo sinarinzi ko ari inzu y'abamarayika. Turizera ko umuntu azoza ibyo azobona mu nyuma avuga ngo sinarinzi ko ajya ahantu koko Imana ihakorera. Mucamake no kwiyumvira ahantu abantu bagirira retraite, kuko je ndi umuntu yakunda ama retraite kenshi, kandi igihe cyose agenda ama retraite nari ama hotel nk'amarindwi nk'amara iminsi 3. Niyumvire rero ko nokorera retraite ahantu numva ko koko ndiko ndakora retraite. Muri byo kwiyumvira ahantu nokora retraite, numve ko ndiko ndakora retraite, narubatse ijya nzu ubona hajya jya n'inzu izo bire equipe ibintu byose, kuko nahantu uzoranza kugira ko ama retraite kubw'ubuntu by'Imana. Ariko murabizi Imana ikirampa gutanguza ibikorwa hanze, ibikorwa binini bisaba umwanya wo gutekana. Umuntu umwe yambwiye ngo asigaye mbona n'imvi ngo nakuze, nabwo none ibi n'ivyumviro byinshi n'umwitwarariko w'ibintu byinshi. Rero ni byiza ko umuntu yoronka akanya ko gutekana. Haruguru y'ijyanzu bazohakora inzu izo kwitwa media, aho uzo bafise studio, aho ushoboye gukorera Zoom, aho ushoboye gukorera ama Facebook live, aho ushoboye kwakirira abanyesha makuru gutya. Alors ukivuga ngo mbega objectif nuko abakristo gusaboza, abakristo ni parti à 100% spirituel, ariko murashaka kuvuga ngo turakeneye formation kanaka, kuko bimeze kose kiretse ko ndi umukozi w'Imana, ndi umuntu afise experience yakahise. Mwese murabizi ko nari muri indirimbo zisi, burya kuba umuntu ashoboye guheba ibintu bimwe akinjira mu bindi, hari ikintu kiba cabaye umuntu ashoboye kubikuvyaplika no ubundi buzima akava mu kintu akinjira mu kindi. Kiretse ivyo abantu babizi ko nkora business, ndarota kubona business izaguka. Nushobora gupartager n'umuntu ukuntu nayo wa busy atoreka gukora. Cyo tuma kandi hajya hepfo uza kubona akazu k'ibiti amabati hajya nzohororera inkoko n'udukwavu, azokushira utuzu twinshi, azobukorora inkoko n'udukwavu. Hano hagati hose magiye mubona ahantu hari ibiti by'imyembe, hari ibiti by'imyembe majani 9 ngaho. Niho rero twiyumvira yuko ejo nejo bundi ugukura kw'ivyo biti abazi by'uburimyi bashwe igiti cy'umwembe gishobora gukoteshwa mu majana 3 ku mwaka. So turizera yuko ni ubundi buryo bwa autofinancement, ko ni byiza yuko bino bikorwa bisaba uburyo. Ico ni kindi kiri ngaho. Ikindi ni ijya espace ya hariya burya haragabuye. Ijya espace ya hariya hari ibintu bimeze nk'ibiri physique cyane, ino ni ibintu bisigiye spiritualité cyane. Alors muri ijya espace ya hariya ku ntango tuzokora ikibanza cy'amasorti, abantu bosohoka igisagara bakaza mu kamini bar k'abakristo, donc amapayote aho banywa bagafungura. Haruguru gato bagomba bashere terrain ya basket na rugby, abantu bashoboye kuza bakirekura n'ijya koterera. Ama hepfo bazohagabura bashiri barabara hagati. Turifuza yuko twogira ababanyi, kuko hano tuzohaba abantu bashaka rero kubaka amazu yo kubamo, barashobora kuzoza bakawubaka cyangwa tukabubakira. Imana iduhaye aba partenaire bank cyangwa abandi bakadushigikira, tukabikora abantu bakaza kubigura mu nyuma. Biguriye ni sawa, kuko je ndi mu bantu biyumvira gukoresha icyo nshoboye imbere yuko ndonga icyo narashobora, kugira ngo mu buryo buke nka demara sidu munarindira ndotankora hama ibindi bikazonsanga mu nzira. Hama ino parti naberese nguzoguma ari spirituel. Eglise iri kwiraguka, eglise iri kwirashinga amashengero atandukanye ku isi. Hazogera igihe rero ajya amashengero yose aza kuri evenema imwe, bisaba ko asigara terrain iri vide hajya, ku buryo twakorera tukaza bava Mozambique, baza bavuye Canada, baza bavuye Europe. Ivyo navyo ni nyungu, kuko baza baje mu gihugu. Nababwiye ko abantu benshi baza mu gihugu baza kundaba. Rero muri kazoza tubibona ari binini cyane, aho amamiliyoni y'abantu ba aje mugiye baje mu gihugu. Turabizi ko baba barisha indege, igihe indege imanutse kuri aeroport irafise ivyitanga. Igihe baje mu gihugu baza batanze amaviza, abantu badukurikirana baramenya ko nta kwezi kurengana tutakiriye abantu bavuye mu bihugu byo hanze. Abantu n'ubu vuba bagiye kuva hafi ngo muri Tanzania baje kugira ngo ndabavyare mu buryo bw'imwe bagende bakora ibikorwa vya mu ncamake. Ni cyo kiriko kirabera ngaha, niyo ndoto. Iyo ndoto kubera iki shimye kubivuga kubera ko ashobora kuba ari umuntu nawe yarafise indoto nk'iyi,
aze participe cyangwa ashobora kuvuga ngo mbega nokora iki aze dukorane cyangwa dushigikire bikogwe kuko wumvise neza ko mu bwami bw'Imana bifise inyungu ariko no mu gihugu bifise inyungu no mu buzima normal bifise inyungu abanyagihugu bonga nibo bavoma amazi nibo baterura amatafari bararonse ratio sibwo ngo barafungura abafundi nibo ko barubaka barafungura bino rero twari kuba dufise uburyo bwinshi mari gusanga birenze ngaho ariko mu buryo bwa buhoro twageze aho tugeze ni igikogwa kitavumbutse gitondo kimwe ibi ni ibintu bimaze imyaka 5 niyumvira etape ya mbere ari kuronga ikibanza agapande umvugana n'umunyagihugu akagwa agapande ukagura buhoro niba ari bazini bizoba ariko mu mutwe narinzi ivyo zoakora rero uyu munsi tugeze aho tugeze ntago mashingiri na Yesu Kristo yuko ari umwami atanga n'ivyumviro bishoboye kubera umuntu umwe inyungu bikabera inyungu igihugu cyose nashimye rero kubagira introduction mwebwe nk'abamenyesha makuru ijwi by'abantu benshi ibibazo byanyu kenshi bari ibibazo by'abantu benshi kandi aho mushika siho dushika facilement rero aho mushika n'ijwi abantu bamenye biriko biraba inyungu ya mbere mwayumvise je umwami wanje ni Yesu Kristo ni priorité imwemu zifashwe inyungu ya kabiri n'umurundi igihugu gitera imbere inyungu ya gatatu umuntu abantu bafungure nanje fungure kuko hazo bari abakozi abarima barahembwa abazo kwamura imyembe bazoba ko barinjiza ko barakora aba nibindi byinshi bizokoreka ngaho kwimisigenda hano muri fitire kuko umuntu yiyumvira ubu urabona dufise vision Burundi 2040 2060 tutangura ubu tukazoshika hiyo cyangwa tukazoshika abandi turota yuko mu gihe kanaka hariya inyuma hazobayo university umva ni mu gihe kanaka kire sivyo hano n'inzuki zirahari donc turakora ubuki tuko turora bavyita ibiti bijya biko birakogwa hajya bishigwa hariya kugira ngo turabe ko twakora nk'itoni zingaye z'ubuki meza 3 naho rero uburyo buva kuko umuntu ashobora kurindira ngo zoronga uburyo ahubwo umuntu ashoboye gukoresha moya ziri hafi agaproduce uburyo ariko kandi nta muntu n'umwe yishoboza byose Imana yamaye mwebwe muje gukora igikorwa gikomeye cyo kugashikariza abandi abavyumva nabo nyene baze bakora igikorwa ciza twagure bino vyumviro bicike inyungu irenze ngaha Imana ibaheza ufise umugambi nk'uyu wo kubaka bisaba amwe namwe kwiheba mwabonye ko bimaze gukoreka atari biki nibisaba rero yuko twari kuvuga ngo turindire uburyo bwose biboneke ne twari gutangura kandi nimba hari amavision mu bihugu byose kwisi usanga biha imyaka nitwokuya rero natwe ngo turindire ca dukoresha aho dushoboye hama ubu ko tumaze kubishira habona aho bahari abantu batandukanye abagwiza tunga bakavuga twumvise ajyana uko abantu bazora basorokera twumvise ko ijya kote hariya abantu bazohaba twumvise ko bino bintu bishoboye gutuma abaturiste baza benshi bamwe mu Rwanda mbere n'abantu bashigikira bakavuga reka turushigikire uyu muntu bino bintu bija habona nituave tuba mu bintu vyiza muri kazoza tigeze tugira ico tubikorako abona abambere abakabiri none uvuga ngo reka tugende dukorana aho n'amabanki mukozi w'Imana bino bintu turashobora kubishigikira cyangwa tugaparticipa hama tuzorihana gute ko si imfashanyo banki iraguha ideni muri ico gihe ko vyabonetse ndatumiye mu banki nayo nukuza dukorane kugira ngo dushobore kubaka n'ingoga ariko wabibonye bataraza niyumviriye plan B njo gutuma mabonye nateye ibiti vy'imyembe hano hari ibiti vy'imyembe majani 9 naho bitarakura mu myaka 3 bizoba vyakuze umbwire rero mu myaka 3 ibiti vy'imyembe majani 9 Imana ikangira ibintu bigakura vyose igiti cy'umwembe gikodesha amajana 3 ku kwezi ku mwaka muri saison yumva ko ku saison imwe zoba mfise miliyoni majana 270 zoca nkora birumvikana rero yuko niyumviriye plan A na B mabonye ko hari ahantu ho korora inkoko uko nzora nunguka nzokora mbonye abantu boza tugakorana n'ingoga bonyoreza kugira ngo muri no mwaka nyene bitangure gukoreka ariko bataraza twiyumvira kugenda buhoro kandi tuzoshika bese bakaravuga yuko umwana akoranye abandi bakavuga ibiki ntege muzikura kumva ko mubandanya mukora cyane n'ibivugo hoho iyo mwumvise amajambo nkaje mwe mu vyakira gute icambere n'ubwenge bwo kugabura abantu mu migwi ari abantu utabishuza amajambo ariko guceceka kwa kukaba ari nyisho turi mu gihugu kivuga igifaransa ari umugwi bishura par le silence umaze kushira mu gwi kanaka abona bambere abakabiri nabansi biterambere bivana n'uwo wavuganye nawe ukaba waravuganye neza n'Imana ndakubaze kuko uri sire yuko wavuganye n'uganza hano kanaka ugacuhura n'umubanyi ataganza aho hantu niyo gutuma uhungabana mu ncamake inkomezi ni Yesu Kristo ikindi turibuka ko Yesu vyamubayeko uvugwa nabi vyabaye ubuzima byiwe
nimba bagiriye kuriya igiti kibisi ngo bizogenda gute ku giti cyumye, kandi avuga ngo niba baranyanse namwe bazobanka. Iyo nibindi hariho kandi undi mugwi w'abanyeshari, burya abantu baratandukana, tugeza kubamenya uyu ni shari, wishari ugira iki uramureka, kuko ishari iba riri indani biragoye kurihindura. Hari uwundi ni umuntu yasuniswe na kuzimu, uwo nawe uramutunganiza mu isi y'imwemu. Ari uwundi ryari nabwiye abantu nti ari abantu bitari ngombwa ko ndanabagwanya, kuko na shetani ntabakoresha na namwe bari n'abantu gusa bafise ivyifuzo, abona n'umwanya no bagirako toke nabarondeye mu isi imwemu kumana nababuze ni bari no kuba diamond, kuko ari abantu bibaza ngo ujya asuniswe na shetani. Saba n'ubose burya nimba mwemera ko Jackson igeze gukora na shetani, mukemera yuko abantu kanaka bakoranye na shetani, boza ko shetani akoresha ibijuju. Shetani akoresha ibijuju birivuga ngo mugire ubwenge nka yanzoka. Shetani ubwo akoresha abantu bafite ubwenge, bisigura ngo ari abantu bavuga ko uyu na shetani niyo mukoresha. None gute wogwa ni mu nkuye wamurondeye mu mwemu wamubuze, kavuga uyu ni si hari yo fuma yinjira hamwe basukagira ico mukoreka, ariko ugeze mu mwemu ni wamubonye ubona n'uyu ndamubwira acha wicecekera ko si hari, kuko mba mu mwemu cyane kuruta mu mubiri. For God so loved the world that he gave his only Son, so that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. But without faith it is impossible to please God, for whoever comes near God must believe that God exists, and that he rewards those who diligently seek him. Our God is love.